Ministériu Edukasaun hamutuk KOICA ho UNICEF lansa projetu edukasaun infánsia iha munisípiu Baucau. Ajénsia internasionál hanesan KOICA no UNICEF apoiu fundu ba governu Timor-Leste hodi estabelese projetu edukasaun infánsia ka pré-eskolár iha munisípiu Baucau no Bobonaro. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, projetu ne'e implementa iha munisípiu rua, tanba tuir dadus husi ajénsia UNICEF nian hatudu, taxa partisipasaun labarik idade tinan 3 to'o tinan 5 iha pré-eskolár foin atinje pursentu 10 mai kraik. Hamutuk iha ne'e ho estudante, profesores sira halo lansamentu ba projetu edukasaun de infánsia ne'ebé mak hetan apoiu husi KOICA ho nia implementadór maka UNICEF. I projetu ne'e nia durasaun tinan 5, ho objetivu halo programa, ou ka hala'o programa edukasaun infánsia ka pré-eskolár iha suku 29, suku sentru 15 iha munisípiu Baucau i 14 iha munisípiu Bobonaro. Dala ida tan katak sei la'o iha durasaun de tempu durante 5 anos, ho objetivu ida atu responde ba fatin sira ne'ebé maka identifika katak falta asesu estudante ou ka labarik idade 3 to'o 5 anos ba pré-eskolár. Entaun, Ministériu Edukasaun iha responsabilidade boot atu garante katak labarik hotu-hotu iha Timor-Leste ne'ebé mak idade 3 to'o 5 anos tenke iha asesu ba pré-eskolár. Ne'ebé mak balu liuhusi eskola formais sira ne'ebé mak iha liuhusi Orsamentu Jerál do Estadu, maibé agradese porque Ministériu Edukasaun mós hetan apoiu husi parseiru sira hanesan agora daudaun husi parseiru KOICA. Ne'ebé mak hala'o atividade barak tebetebes hodi apoia Ministériu Edukasaun iha saúde eskolár, nune'e mós iha tékniku vokasionál. Sin, tuir dadus hatete katak munisípiu sira seluk taxa kobertura ne'e pelumenus di'ak, maibé Ministériu identifika, hamutuk ho parseiru sira identifika katak munisípiu rua ne'e mak nia taxa asesu ba pré-eskolár ne'e menus tebetebes, tanba ne'e mak ita halo intervensaun liuhusi apoiu ne'ebé mak KOICA fó. I agradese tebetebes ohin dadeer mós Na'i Xefe Suku Bucoli rasik entrega rai ho nia medida 50 metros kuadradu, atu bele hodi harii pré-eskolár, ne'ebé mak ohin ita lansa, ita fiar katak durante tinan 2026, bele kompleta edifísiu pré-eskolár ida, sei mós halo rekrutamentu ba profesores pré-eskolár, i mós sei iha formasaun, nune'e iha wainhira projetu ne'e hotu, ita lansa pré-eskolár iha suku Bucoli. Ida-ne'e ezemplu ida di'ak tebetebes, ne'ebé mak komunidade rasik, liuhusi líder komunidade, entrega rai ba Ministériu Edukasaun, i ohin sertifikadu ami hetan husi señora xefe de suku, entrega mai Ministériu Edukasaun, ami entrega liu ba PAM, i agora daudaun iha prosesu para atu bele hetan sertifikadu husi Terras e Propriedade. Reprezentante ajénsia KOICA no UNICEF hateten, projetu ne'e implementa uluk ba munisípiu rua, no iha futuru sei implementa mós ba munisípiu sira seluk. From the last year, we started this project in collaboration with the UNICEF. Tuir loos ne'e projetu ne'e hahú tiha ona tinan kotuk, ne'ebé kolaborasaun entre Ministériu Edukasaun, no UNICEF, no KOICA, la'o tiha ona tinan kotuk kedas. Mas hanesan fizikalmente projetu ne'e foin lansa tinan ne'e. Projetu ne'e ba estabelesimentu, ba apoiu pré-eskolár, estabelesimentu, konstrusaun pré-eskolár iha munisípiu rua ne'e. Ya, ne'ebé projetu ida-ne'e implementa bazeia ba menus taxa matríkula ba labarik sira ne'ebé mak asesu iha pré-eskolár. Entaun, ne'e mak tanba haree iha estatístika, númeru estatístika, munisípiu rua ne'e mak menus. Entaun, ne'e mak iha tinan ida-ne'e ita fó apoiu, maibé iha futuru mós ita sei apoiu ba iha munisípiu sira seluk. I think as time goes, Tempu la'o, ne'e depende mós taxa partisipasaun iha be munisípiu rua ne'e. Ne'ebé ita sei hanoin atu oinsá para bele espande iha munisípiu sira seluk. Enkuantu iha futuru ita mós sei espera katak be hanesan la'ós projetu ne'e hanesan de'it ba KOICA ho UNICEF nian, maibé projetu ne'e ba ita hotu nian. Ne'e bele haruka ita-nia oan sira ba pré-eskolár. Continue in the future. Orsamentu ne'ebé mak prevee ba projetu konstrusaun edifísiu pré-eskolár hamutuk millaun 6, munisípiu Baucau projetu ne'e implementa iha suku 10 resin, no munisípiu Bobonaro mós implementa iha suku 10 resin. Ekipa kobertura GMN.